Día, mi nombre es Juan Andrea Romero Vega. Yo, Joana Vega. Mariana Villani Díaz. Bueno, en el día de hoy mostramos el matero, ya con el abono y las semillas sembradas. El proceso de cuidado de nuestra planta es regala día por medio. Un día la riega mi madre, Mariana Ciudad, otra mi hija, Paula Andrea, otra. Nos fijamos que el matero reciba sol directamente, ya que el girasol necesita de 6 horas mínimo de sol en el día. Bueno, igualmente en el lugar donde pertenece la matera, no la estamos cambiando ya que le cae directamente el sol y por ejemplo en las noches tampoco es necesario cambiarla a no ser de que llueva muy duro. Si llueve pasito, pues antes es bueno que reciba lluvia natural. Y estos son los cuidados de nuestra planta. Nuestra mascota, Milú. Mucho Milú. Con Milú le damos pepitas de gato, a veces la premiamos con galletitas para gatos, que le decimos premio y ella de una vez ya sabe que son sus galletitas. De almuerzo, en la hora de su almuerzo le damos carne húmeda para ellos, comida húmeda. A veces alguna de nosotros sacamos a Milú a pasear en el parque, ya que no nos gusta que se salga así por sí sola y se vuelva callejera. La bañamos una vez al mes y se lleva a los controles veterinarios. Gracias por su atención. Esta es nuestra cría y cuidado de nuestra planta y mascota. Buenas tardes, a continuación les vamos a presentar en la siguiente fase el cuidado y cría de las mascotas. 1. Comida. Antes de intentar con la comida en supermercado, consulta a un veterinario que te recomiende croquetas de acuerdo al tamaño y edad de cada poodle, así como los alimentos que debe evitar. 2. Agua. Procura tener agua disponible en todo momento. Recuerda unos platos de acero inoxidable para evitar la acumulación de bacterias, tan común como en un plástico. 3. Cepillado. Debido a su pelo rizado y abundante es propenso a que se formen nudos, por lo que se recomienda cepillar y acicalar con regularidad. Debe tenerse especial atención con las orejas a fin de remover cualquier suciedad. 4. Dientes. Esta raza es propensa a la formación del sarro en los dientes. Con una mordedura limpiadora de dientes se puede combatir el problema. Aún también existen pastas de dientes para cada perro, mismas que se pueden aplicar con un cepillo de dientes para niños. 5. Chequeo. Los poodles tienen enfermedades potenciales muy características de su raza como torsión gástrica, cataratas y afecciones en la piel, así que procura llevarlos regularmente con el veterinario.